Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье гатфарин гуьзел югъ я. Чна чи нубатдин передача къе башламишзава и Купул тӀвар квай пуд булахардай тӀебиатдин гуьзел чкадилай. Къенин чун атунин себеб ихьтинди я. И патавай физвай чилер къубудал ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузва. Чаз хуьрерин сиверлани инсанривай ван къвезва хьи, ну, са шумуд йикъан вилик лугьузвай цикай дарвал ава, дигидай яд бес жезвач лагьана. Эхиримжи са шумуд йикъан вилик галаз-галаз марфар къвана. Чаз аквазва хьи, къе къаналра чи дигидай яд авазва. И къаналар ремонт авунин кӀвалахрикай чаз лугьуда и Минмелиовод хоз Дагъустан Республикада авай управление авайди я, гьадан филиал ава Самур-Гуьргенчай лугьуз. И филиалдин директордин заместитель язва Асим Рамазанов. Асим Нажмудинович, къе ина тухузвай ремонтрин кӀвалахар, тухузвай организация вуж я, кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Салам алейкум, райондин эгьлияр. Дугъриданни, и четин гьалариз гьисаба кьуна, и къубуяр хъсанзавачир куьмек, ибур чна планово кутунвай тир ремонтдик. По противопаводковым мероприятийриз на 20-й год чаз квазва кьве канал: Чилер-Къубу ва Герехановский канал. Чилер-Къубудин квазва чаз 10 километрдин зур мензил, Герехановский канал полностью кутунвай 15 километр михьиз. Ахпа и адан апрелдин эхирдай хьана тендер, определиться хьана чи подрядчикар. Ингье къе чун алай участок исятда и пуд булахрин территория. Башламишна чна къе мехочистка, подрядчикар язва чи махачкалинский са фирма, выигратьна, Оборонстрой лугьудай фирма я. Гадаяр хтана, техника эцигна, ингье къе сифтегьан югъ я чна, Аллагьди сагъвал гайитӀа, и 10 километрдин зур и чилердин мензил чна в течение са кьве неделя къене куьтягьда, яд жеда халкьдиз. Ахпа идалай гуьгъуьниз башламишзавайди я Герехановский канални, гьадан протяжённостьни 15 километрдилай гзаф я. Ахпа авазва ихьтин четинвилер ава чаз, и къубуд къерехар кьуна, ихьтин полоса отчуждения, инал техника фидайла ихьтин проблемаяр создавать жезва. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я и чи райондин эгьлийривай. Исятда и пуд булахдилай башламишнавай чна агъа Къафланан муькъвел кьван, агъа стадиондал кьван, Жаруллаеван, 3 километрдин зур и территория михьда. Ахпа техника переброска ийида, агъа Престижный кӀаник квай ветка авайди я и Чилер каналдин, и ЦӀийи хуьруьн территориядай винелди, и близко авай территориядай винелди хкведа. Ахпа ани вини СтӀалрин тарлана кӀвалер алай чкадилай, Векьер хал номер 1, гьа ветка ква, Агъа СтӀалрин, агъа хуьруьн, СтӀал Сулейманан музейдал кьван гьа территорияни ава, 4 километр гьа территорияни яваш-яваш михьдайди я. Чаз аквазва хьи, и канал там квай чкадай фена ман, я там, каналдин къеняй кваз акъатнавай тарар, рекетир тарар, ну, михьнал аквазва чаз. И там акьалтун, им фадлай михьиз тахьуй хьайидалай кьван, тахьайтӀа ремонтдин кӀвалахар тухуз хьанвачирни ина эхиримжи йисара? И канал алай, чун алай участокда исятда 10 йисалай виниз тир ихьтин ремонт кӀвалахар тухун тавуна. Вучиз лагьайтӀа алатай йисара и финансовый вопросар исятда чаз четинзавай эхиримжи йисара и Москвадин федеральный бюджетный организация я, гьана ахъайзавайди чаз и абур, и финансовый средстваяр. Гьабуруз ихьтин чаз цӀийиз заз кьуд канал квай тир планово. И кьудакайни кьвед хкудна, кьвед кумади, гьа и тарар акьалтунар, ихьтин чӀехи ихьтин абур хьунар, ибур вири ихьтин связанный гьа и адахъ галаз такьатар авачиз, икӀ яргъалди каналар ремонт ийизвай куьмек. Ахпа цӀи гьабур планово квайди вырубкаярни ква, планировочный кӀвалахарни, мехочисткани вири достаточном объёме кутуна пулни выделягьнавайди я. Аллагьди сагъвал гайитӀа, чна абур цӀи гъилевай кӀвалахар чна и артух инсанри чпи ихьтин циз яд гудай, и абуруз майишатриз, и чпин салам айвариз кьве жигьетдайвал, яд вахтунда агакьдайвал чна къубу ремонтна куьтягьда. Чаз авай делилралди районда сергьятдай физва муьжуьд канал. Гьабурун яргъивални 190 километрдай виниз я. Амма санлай къачур къаналрин гьал гьикӀ ава? михьивунин рекьяй къайдадик квани, яд фидайвал авани гьикӀ я? Ну, исятда алай вахтунда Кировский канал, чӀехи каналрикай са канал я чи Сумасянский районда, 4000-лай виниз подвешенный площадьар ква, гьамани чаз реконструкция квазва до 25-го года, 135 миллион пул обозначен авунва, гьамани чна гъиле кьуна михьда. Ахпа амай каналар лагьайтӀа, Ачерестальский канал, са вад йисан вилик михьна, пис статус положение аламай хьтин, чӀурузай тӀимил-чимил чкаяр, гьабур чи техникадал чна собственными силами лугьуда, абур чна яваш-яваш михьзава. Ахпа и Аламишинский, Маломишинский, гьа каналарни плановый квай тир зи, плановый квай тир. Гьабур мад и финансовый вопросар кьетӀ яз, гьабур на следующий год чна ресурс чна кутада, а так пис статус я, яд физвайди я. Ахпа кӀанзавайди чаз и кьиляй, и головной сооруженийрилай хьтин са пад поддержка авун я и водозабор ийидайла, тахьайтӀа хьтин положение пис туш. Ахпа и са вопрос ава, ма, Хазран стха, и договорар патахъайни. Гьар йисуз ина почти 3-4 йис я эхиримжи йисара гьа договорар заключатьна кӀанзава. Ихьтин промежуточный сооруженияр ремонтдайла, и частичный ремонтар ийидайла, и чӀурузай аварийный участокар, чаз ина финансовый куьмек герек къвезва, а пул чаз федеральный ана бюджетдай гузвач. Абур гана кӀанзава арендаторри чпи, ахпа гьабур пул гайила, по мере накопления средств, гьабур чна ихьтин чӀурузай чкаяр чи техникадалди, чна, чаз авазва кьве техника ава, цӀийи техникани ава чаз фейи йисуз ганвай министерстводай, чаз авазва экскаватор ЯК-14 ава. Гьабуралди чна яваш-яваш ахьтин аварийный участокар арадай акъудзава, чӀуру чкаяр михьзава. И хуьрерин патал чазни ван къвезва арендаторрикай, дигидай яд авач, къубуяр ремонтзавач лагьана, куь филиалди михьна кӀанзавай хьтин гьабуруз. Ну, пул гузвач яни ахьтин? Договорар всегда на начало года, мад физвайди, шумудра хуьрериз фена, ина УСХ-дин работникар куьмек подключатьна чаз, гьабурун работникарни галаз шумудра фена, суьгьбетарни хьана. Ахпа ина главадини райондин Нариман Шамсудиновичани гьамиша лугьузвайди телевизорда куьмек гудайвал. Ахпа чухсагъул и чи чӀехи фирмаяр ава, и ООО «Полоса», ООО «Гуьлгуьрин вацӀ», ООО «ЧӀереяр», ООО «Чилар». Ахпа и «Дербент Агро», абур чухсагъул, абур чпи оплата уже авуна счётризни пул хтанва. А муькуь и частный секторда лап ихьтин кьериз цӀарузава договорар. Авач, авач, абур патахъай авач. Ахпа дуьз лагьайтӀа, и апрель вацра кьетӀ яз вацӀа источник яд авачиз ихьтин проблемаярни авазва. И чарасуз и каналдай муькуь каналдиз переброска ийиз, ночной поливар организоватьна чна. Ахпа гила исятда квез чизвайвал, са кьве неделя кьван я, ина вацӀуз яд хтана, вацӀа къубур ятар хьанва, чазни шад хьана и халкьдиз яд хьайила. Ну, тӀалабда генани ихьтин договоррин патахъай са пад ихьтин поддержка авуна, аламай чкаярни чна михьна чпиз яд жедайвал. Асим Нажмудинович, и каналар михьивунин карда, гьакӀни арендаторрихъ договорар кхьинин карда квез хуьрерин поселенийрин кьилин патай куьмек авазвани? Хуьрерин поселенийрин патай чаз ина 10 поселениеди чахъ галаз договорар заключать авунва на частичный ремонт чпин ихьтин чӀурузай чкайриз, ахпа оплата авунвач. Договорар ава, чи подписанный печатар алай договорар вири авазва, ахпа оплата гьелелиг садавайни хьанвач, ахпа оплата авачирла, амма договор къуват авач, жезвач, пул авачирла, гафар амукьзавайди, яргъал физва абур, и дердияр. Ахпа тӀалабун тир гьабурун са пад ихьтин активно хьана, вахтунда чпин гузвай еке суммаяр туш абур, гьарда са 20-25 агъзур манат пул я. Гьабур ганайтӀа чна ихьтин чӀурузай чкаяр, гьабур чна вахтунда акъудда. Куьне куь филиалди ийизвай кӀвалах герекди я, халкьдин винелайди дигидай целди я, дигидай яд галачиз са шейни гьасил жедай туш. ГьакӀни квехъ куь четин герек кӀвалахда агалкьунар хьурай.